Hello, nyob zoo na yom, nyob zoo rau nej ib txhia leej txhua tus ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yom. Tsis tau hnub no tsis pom tawm rau saum YouTube thiab Facebook lawm. Hnub no ces kuv tuaj ncig ua si rau Diam Npiam Doog lawm tsoom phooj ywg na. Hnub no yog hnub vas thib 4, peb pab tsiab peb caug zog nyob sab Nyab Laj teb yom cov phooj ywg sawv daws. Kuv kuj zoo siab tshaj plaws tias hnub no kuv tuaj ncig ua si tom Diam Npiam Doog no thiab. Tim Diam Npiam Doog na yom, tim no lawv hais tias tim lub zos Cuaj Plis no na. Cuaj Plis lawm tim no, yuav ntxees mus rau tom Lom Heej. Nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau Diam Npiam Doog no ces yog tsis tau paub kuv no ces ho pom kuv no ces ho pab nias like thiab kuv share rau kuv na yom. Kuv ces kuv kuj muab tso rau saum YouTube thiab, yog leej twg ho nyiam pab txhawb nqa kuv los ho mus txhawb nqa kuv saum YouTube na yom. Kuv YouTube ces kuv muab hu Npawg Txoov Lem lub npe mas nws hu li ntawd na yom. Yog kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus ho pab txhawb nqa kuv thiab es zaum no coj nej sawv daws ho koom los nrog kuv mus seb nws ho zoo li thiab lom zem li npaum li cas. Kuv tsuas hnov li cas cas thiab xwb tab sis xyoo no kuj yog tias tej zaum kuv tuaj pom thiab xwb, ces kuv coj nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhawb nqa kuv thiab caum kuv mus seb nws zoo li cas na. Ces zaum no ces kuv thiab kuv tus hlub tuaj mus na yom. Kuv tus hlub tuaj mus wb tseem tuaj txog nyob no, wb tseem nyob npaj tias wb yuav mus na yom. Tsaus thiab pom kev kawg, lub ci ci kawg pom tsis zoo tab tom xav cas, hais rau nej xauj seb nws zoo li cas na cov phooj ywg sawv daws na. Ces caum wb qab mus na cov phooj ywg sawv daws txhua tus na. Cov phooj ywg sawv daws na, zaum no ces peb tuaj txog ntawm lawv lub tshav pob Diam Npiam Doog na, tab tom mus mus na, huab coob kawg li cov phooj ywg sawv daws, huab coob kawg li thiab. Zaum no ces wb tuaj txog ntawm no na, Hmoob kuj coob coob thiab, hais kuv los lom zem thiab, xam no Hmoob tsis tshua coob thiab. Mus tod, hais lus nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws, hais lus nyob zoo. Hnub no tuaj ncig si puas lom zem thiab? Hais nrov mas. Wb tuaj txog ntawm no lom zem thiab Hmoob coob heev li cov phooj ywg, cov nej sawv daws los nrog wb mus ncig ua si na. Thiab hnub no ces nws kuj tsis coob npaum nag thiab. Nag los coob dua kawg tab sis nag wb los tsis tau thiab ces wb ho los tsis tau pom thiab Hmoob kuj tsis npaum li nag lawm. Nag mas Hmoob coob heev na cov phooj ywg sawv daws. Sawv daws ho caum kuv no wb mus thiab, mus thaub thiab. Hmoob los Hmoob, Nyab Laj los Nyab Laj, puab yib ncuav tej coob kawg, hais tshais coob kawg, lom zem kawg na. Kuv niam pas thaij kuv tsis nqa tuaj thiab kuv xuas tes thiab tab sis kuv tsis tshua co thiab. Xam tias kuv lub maiv no kuj tseem zoo thiab ces kuv tsis tshua co heev na cov phooj ywg sawv daws na. Qhov no ces yog tuaj ncig ua si nyob rau Diam Npiam Doog na. Nyiam muaj nyiam ib co zoo kawg li cov phooj ywg sawv daws. Lom zem kawg li os. Koj muab cov, ib tug Hmoob nws tuaj hauv Mexico kuv tau ntiab na. Hmoob coob kawg na. Paj kuj zoo nkauj kawg li. Paj Diam Npiam Doog os. Tej nyiam loj li loj thiab. Ncig no ib chim xwb yuav mus tsev na cov phooj ywg sawv daws na. Paj paj zoo nkauj kawg li os cov phooj ywg sawv daws. Tsuas hlob kha los. Nyob zoo nyob zoo. Tuaj ncig si na. Cov ncig neb tshab pob ib pob li. Tuaj ntev hlob. Ncig si tsis pom nej li, tsis pom nej li. Tsis cov hlob ib tug thiab. Thiab cov phooj ywg sawv daws. thaij máy quay xwb los tsis pom tsis zoo thiab txhob xav cas na. Nkauj tshaj plaws li. Lawv los thaij duab zoo li zoo thiab. Xauj na, hnub twg lawv tsis tshua coob los kuj kav liam, no tseem caum xauj ib ntus mus seb. Tuaj txog ib zaug ntawm lawv lub Điện Biên Đông no. Nej no tas li no xwb los mus twg yog los? No, no pes yog ntav Hmoob na. Muaj los? Yog, koj tsis pom kuv tas. Pem no mas mab heev, coob xwb. Tiam sis mas lawv kuj tuaj ncig ncig ua si lom zem tsawv thiab. Nyias tau nyias thaij na, phooj ywg sawv daws na. Tuaj ncig ncig ib xyoos thaij rau nej pom li no xwb, yuav rov mus tsev lawm thiab lauj. Pab pab caum pab caum thiab. Txog ntawm no ces tshav kuj kuj thaij pom tshua zoo na. Muaj nyias kuj kuj zoo nraug kawg, zoo nkauj zoo nraug kawg. Ob niag tsis los xwb as, tos niag los peb mus na. Los ib ke ib ke xwb. Hlob Looj thiab Hlob Xyooj nkawd. Li no na, yuav rov mus nrad ces peb txog nrad seb nws zoo li cas. Zaum no ces npab rau mus rau hauv lub tshav pob no ces peb sawv daws na. Tab tom yuav mus rau hauv tshav ntuj kawg ci ci xwb, ci dhau li lawm. Pom qab cas ci ci xwb ces mus hauv no lawm, mus xauj ib muag seb zoo cas. Lawv los tsev tas li os cov phooj ywg. Ces no los wb yuav mus tsev thiab. Tej nkauj nraug tej niam txiv tej mas lawv mas lom zem ntws xwb os. Ces ib tug tuaj pem tuaj ces tuaj txog ntawm no na, cov phooj ywg sawv daws, no ces tab tom los tsev mus tsev lawm na. Mus tsev lawm, koj niam mus no ntag, koj puas mus na? Mus saib kuv qab koj hnov koj tsis pom kuv. Sawv daws kuj coob coob thiab. Pab pab xauj, lawv coob coob thiab. Ntuj tas ncuv tas no na nim phooj ywg nco Moob. Cas kuv xav tes ntshe kuv tsis tso es kuv ncu me tuag npaum los koj kuv ntsug me nyob los kuv leej tub lawm. Tsoom yuav tso tim ces kuv rov qab nqus zos moog es me ncu kuv tes ntshe phooj tes mus coob ywg mus ntau es ntshe me ncu kuv tes me ncu lub ces ntuj tsheb no rov tawm ntuj rau kuv ncu. Tes ntshe kuv ncu ncu me kuv ci ntaj dlua quas ntsug no laug nim phooj ywg nco Moob. Ci me nyob kub hmoov ntshe me ncuj kub tuaj ti ntshe me ncuj lub cev ntuj raug no tso tawm ntuj. Tshem ho kub hmoov kub ncuj me ti ntshe kub tawm tsoom plawg na kab me noog qus xwb ti tuaj mus qus nqaij. Ntshe kub me ncuj teg me plig ti sab kib ti tuaj qus tseeb no mus thawm thaj ni phooj ywg vim ncaug moo ntuj tag ncuav tag no na ni phooj ywg kwv luag moo. Cas kuv xav tas ntsuj ncuj me thuam npaum lus qhov ti kub ncuj me nyob tag tsab ti tus ntuj koj los me txwv tau tes kub nyob los ntshe ntuj ti tag mo es me nyuam qus cub kub cib ti tuaj qus lawm tus. Tes txwv mus leej twg sab nrug kub es ntshe mus nyem txav xwb tag los txwv mus leej twg cib na. Tim ces kuv rov qee nqus zos moog lawm kuv leej tub leej tsoog na ib ncua kib ni phooj ywg vim ncaus moog. Ces kuv xav tes ntshe kuv ncu me tug npaum lus koj tis kuv ncu me nyob lus me txwv paub tes ntshe kuv ncu me nyob es tij tub tij ntxhais txhom pob tsi mus ua txwv qhua. Ceeb mus nyem teg txeg xwb tag los txwv mus leej twg mus ces kuv rov qee nqus zos moog lawm kuv leej tub leej tsoog rau plhaw saub ntxwv nrog vuas peeb laj kaum ob qus txwv paub nub twg mob twg pib li tau tso sib cuag me phooj ywg vim ncaus moog. Rov qee rau plhaw saub ntxwv nrog vuas peeb laj kaum ob qis. Txwv paub ntuj dlej keeb nti dlej lus no txwv paub nub twg mob twg li tau tso sib laj ntsws. Cas ywg cuag koj zoo no me cuag quas yim koj tag zoo ntxhub ni phooj ywg moog. Cas xyoo no yuav kho kuv sab lus no dlaag tig kuv tsis tag tsab tij tsoom tsoom ntuj no tsis tsi zoo ni phooj ywg moog. Cas yim cuag koj zoo no me cuag quas yim koj tag zoo nphom xyoo no kho kuv sab ua lus no kuv tsis tag tsab tij tsoom tsoom ntuj no tsis tsi nyob ni tsoom phooj ywg vim ncaus moog. Cas kuv moog es kuv noj tag txwv dlawb dlaag ntxhua tag txwv dlawb ntsuj. Me nyob es me ua tag na ib sab zug tag tsab tij tsoom tsoom ntuj. Peb mam sib ntsib rau Moos Nyiav na. Kaj ntug no kis peb sib ntsib Moos Nyiav los tso. lub niag qhov tsiaj peb caug pem Mas Loos Tham no cov phooj ywg sawv daws. Ces hais li xwb os. Me nyob txwv khuv me sab tib me ub teev na ib sab zub nag tsab tib tsuj tsoom. Ntuj no txwv tseeb tuaj taag qub zaj ni phooj ywg kwv lug Moob.